Séptima fe. Premio de Ingenio y Gracia. Tercer premio, Doctor Domingo Orozco Bailén. Segundo, Canal de Navarrés, Baita Baila. Y primer premio, Pérez Galdós Jesús Maestro Sosa. Premio de sección. Décimo, Pintor Domingo Guillón de Castro. Blas Compañez, Plaza Maestro Ripoll. Octavo, Plaza Doctor Berenguer Ferrero. Séptimo, Doctor Domingo Orozco Bailén. Sexto, Poetas Anónimos Real de Galicia. Quinto, Juan Turia. Cuarto, Marqués de Caro Doctor Chiar. Tercero, Padre Luis Navarro Remón. Segundo, Ciudad Roscasa. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.